arestado ang sarong tulak ning droga matapos na makuha aning pigtutubudang shabu. Sa pigsagibong search warrant kan PIDEA Bicol, PIDEA Albay, asin Legazpi City Police Station sa Barangay Puro, Legazpi City, alas 11:35 kasubanggi Nobyembre 20. Binisto ang suspect na si Oli Mike Prieno Orozco, alias Olympus, nakabali sa Regional Drug Listed Personality kang otoridad. Nakuha sarong ni Orozco, anpo ko mas o menos 10 gramo ning pigtutubudang shabu na nagkakantidad 68,000 pesos ang standard value. Bako lang na Albay ang naging era kang operation gini, mga pagtirahe ng probinsya na iyong naging era of operation. So more or less, mababawasan itong proliferation of illegal drugs considering na sarong personality na medyo droga kulo ang era of operation ang katuyahan utilize. So most probably sa masunod na itong iba na pagkukonsideran sarong wala dapat ma-utilize ang aning mapunduman ng illegal drug trade. Sa syudad ning Naga, arestado man ang tulong-tulak ning droga sa ikinasar na bypass operation sa sarong in sa Zone 4 Barangay Abella. Alas 9:30 ning banggi kang nakalis na Biyernes. Enterong residente kang nasambit na syudad ang tulong sospek na edad 21, 33 anyos, asin minor de edad. Nakumpiskar sa mga sospek ang 17 pidaso ning transparent plastic sachet, lawg ang pigtutubudan na shabu, na may gabat na 50 gramo o 340,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, nakumpiskar man sa indang ibang drug paraphernalia. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang 4 na sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal